Muzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Moni abale nonse kulikonse kumene muli amene mukutsatira program ino pano pa Tiyankhule na Ambuye. Lero lachitatu pa 20 August 2025. Lero mu mpingo wa Ecclesia Katolika timachita chaka cha Bernard wa Clairvaux Woyera. Mawu athu oyamba akuchokera m'buku la Oweruza mutu wa 9 kuyambira ndime ya 6 mpaka 15. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a John Madomba kuchokera ku Sacred Heart Lunzu Parish mu Archdiocese ya Blantyre. Uthenga woyera ndi muja monga adalembera Mateyo mutu wa 20 kuyambira ndime ya 1 mpaka 16. Amene akutiwerengera mawu amthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father James Balala, a Congregation of the Holy Spirit, CSSP, kuchokera ku Streams in the Desert Spiritan Spiritual Center, Diocese ya Dedza. Mawu ambuku la Oweruza. Nsono zika zonse za ku Sekemu zidasonkhana ndi anthu a ku nyumba ya Petimero nkupita ku mtengo wa thundu pafupi ndi chipilala cha chipembedzo cha ku Sekemu kukalonga Abimeleki ufumu. Yotamu atamva zimenezi adapita kukayima pamwamba pa phiri la Gerizimu ndipo adafuwula kwambiri kuti, tamverani inu anthu a ku Sekemu, kuti nanunso Mulungu akumvereni. Padatero mitengo idapita kukalonga mfumu yoti izilamulira. Ndiye mitengoyo idauza mtengo wa olivi kuti, iwe ukhale mfumu yathu. Koma mtengo wa oliviwo udalandula udati, ine sindingasiye mafuta angawa amene amalemekezera milungu ndi anthu omwe kuti ndizikalamulira mitengo. Apo mitengoyo idauza mkuyu kuti, bwera ndiwe ukhale mfumu yathu. Koma mkuyuwo udalandula udati, ine sindingasiye zipaso zanga zokomazi nkuzuna kwakeku ndipo ndizikalamulira mitengo. Tsono mitengo ija idauza mtengo wa mpesa kuti, bwera ndiwe ukhale mfumu yathu. Koma mtengo wa mpesawo udalandula udati, ine sindingasiye kupereka vinyo amene amasangalasa milungu ndi anthu omwe kuti ndizikalamulira mitengo. Apo mitengo yonse ija idauza mkanda nkhuku kuti, bwera ndiwe ukhale mfumu yathu. Mkanda nkhukuwo udayankha kuti, ngati mukundiuzodza ndi mtima wonse kuti ndikhale mfumu yanu, bwerani muzabisale mu nthunzi mwangapo. Mukapanda kutero, moto utuluke mwa ine ndi kupsereza mikunguza ya ku Lebanoni. Yotamu popitiriza adati, kodi nsono mudachita ndi mtima wonse ndiponso mokhulupirika pakudzoza Abimeleki kuti akhale mfumu? Kodi mwachitira ulemu Yeroboamu ndi banja lake poyang'anira ntchito zimene adachita? Suja bambo anga adakumenyerani nkhondo nayika moyo wake m'zoopsa kuti ukupulumutseni kwa Midiyani? Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Uthenga woyera monga adalembera Mateyo woyera. Ulemu kwa inu Ambuye.
Pa nthawi yomweyo Yesu adati, za ufumu wakumwamba tingazifanizire motere. Munthu wina adalawirira mmamawa kukalemba anthu okagwira ntchito munda wake wampesa. Adapangana nawo kuti azawalipira ndalama imodzi ya siliva pa tsiku, nawatuma ku munda kwake. Pa nthawi ya 9 koloko adapitanso nakapeza ena atangokhala khale pa nsika osagwira ntchito. Adawawuza kuti, inunso pitani ku munda wanga wampesa, ndizakulipirani moyenera. Iwowo adapitadi. Munthu uja adapitanso pa 12 koloko masana ndi pa 3 koloko, nakachita chimodzimodzi. Pafupi 5 koloko madzulo adapitanso nakapeza enanso atangokhala. Adawafunsa kuti, bwanji mwangokhala khale pano tsiku lonse osagwira ntchito? Iwo adayankha kuti, chifukwa palibe watilemba. Iye uja adawawuza kuti, inunso pitani ku munda wanga wampesa. Dzuwa likulowa mwini munda uja adawuza kapitawo wake kuti, kawetane anthu aja walipire. Uyambire amene alembedwa posirizawo, usirizire oyamba aja. Pamene adabwera olembedwa pa 5 koloko ya madzulo aja, aliyense adalandira ndalama imodzi. Tsono pamene olembedwa poyamba aja adabwera, ankaganiza kuti alandira pakulu. Koma nawonso adangolandira aliyense ndalama imodzi. Ndiye iwowo polandira adayamba kuwiringula adati, anzathu osirizirawa angogwira ntchito kanthawi pang'ono, bwanji mwawapasa malipiro olingana ndi athu, pamene ifeyo tathyoka nayo ntchito tsiku lathunthu ndi chizuwa chonse chija. Koma mwini munda uja adayankha mmodzi mwa iwo kuti, iwe inetu sindinakubere ayi. Kodi suja tinapangana ndalama ya siliva imodzi? Tenga malipiro ako zipita. Mwini wakene ndafuna kuti ndipase wolembedwa posirizirayu malingana ndi iwe. Kodi zinthu zanga ndisachite nazo monga ndifunira? Kapena tu kuyipidwa nawo ufulu wanga eti? Tsono Yesu adati, choncho amene ali oyambirira azakhala osirizira, ndipo amene ali osirizira azakhala oyambirira. Uthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Ndimafuna kuti poyamba tigawane mawu athu amene tawatenga kuchokera m'buku la Oweruza. Mawu athu oyamba akutipasa fanizo limene anapereka Yotamu kwa anthu aku Sekemu pofuna kuwafotokozera zimene mkulu wina wotchedwa Abimeleki, amene ankaufunisisa kwambiri ufumu, ankaufunisisa kwambiri utsogoleri, anachita ngakhale makhalidwe yake anali osayenera kukhala mtsogoleri. Mukawerenge kuyambira Oweruza mutu wa 9 kuyambira ndime ya 1. Lero lino tayambira 6 kumapita kutsogoloko. Ndi mukawerenge kuyambira 1. Mukaona zimene Yotamu anafotokoza. Fanizo la mitengo. Akuti nthawi ina mitengo imafuna kusankha mtsogoleri. Ndiye mitengoyo inayamba kaye kufikira mtengo wa olivi. Mtengo wa olivi ndikumene kumachokera mafuta. Anawufikira ndikuuza zokuti tikufuna kuti iweyo ukhale mtsogoleri wathu, ukhale mfumu yathu, uzitilamulira. Mtengo wa olivi unayankha kuti zoona ndikasiye kupanga mafuta kuti ndikhale mtsogoleri, ndisiye zimene ndimapanga ndi cholinga choti ndikhale mfumu, ndizikangana ndi anthu, ndizipanga zinthu zazi, sindingakwanise, sankhani wina. Anakafikira mtengo wa mkuyu, ndikuuza kuti mkuyu takupemphani, takupezani ndipo tikukupemphani kuti mukhale mfumu yathu. Mtengo wa mkuyu nanena kuti ineyo sindingakwanise kukhala mfumu yanu, ndimatanganidwa kwambiri kupanga zipaso zimene anthu amadya ndipo zimapha njala, zimakoma kwambiri, bola ndipitirize kupanga zimenezo, sankhani wina. Anakafikira mtengo wa mpesa, kumene kuchokera ku mtengo wa mpesa kumachokera vinyo. Anakawupeza mpesa, tithandizeni, ifeyo timafunisisa kwambiri kuti iniyo mukhale mfumu yathu. Mtengo wa mpesa unakana kuti inetu ndimakhala bize kupanga vinyo, ndipo anthu akamwa vinyo, mafumu ndi anthu amba amakondwera, amasangalala, amayimba nyimbo, kodi ndizifinyika ndi zina zotero. Ndiye sindingakwanise kuti ndisiye zimenezo ndizikapanga za ufumu. Mapeto ake
panapezeka mtengo akuti wamkandankhuku. Mtengo wamkandankhukuwo ndomene anthu anaupempha kuti basi awakana inuyo tilamulireni. Mtengo waminga, mtengo wachabechabe. Ndipo mkandankhukuwo unavomera, ndipo unawawuziratu anthu kuti ine ndikakhala mfumu yanu, kungosankhidwa kungozera kuti mukhale mfumu, basi pomwepo ndikuyamba kunena zinthu zoopseza. Mukangopanda kundimvera ndikupserezani, mukangotere fanizolo nkhani yake ndi imeneyo. Ndikuona ngati ndi nkhani yopasa chidwi kwambiri makamaka pano kuti tasala masiku ochepa kuti tipite kuzisankho mdziko lathu lino la Malawi. Pa 16 September sikale zimaoneka ngati ndikalekale mmene timanena kuti tizapanga 2025. Ngati 2025 ujasanzafika. Anafika tayamba kuchosera miyezi, pano kwasala mawiki, masabata ochepa kwambiri kuti tifike pa tsiku lokavota. Nde akufotokoza za ma excuse amene anthu abwino, mitengo yabwino amapereka kukana kukatumikira, kukana kukhala mafumu. Mukakumbukira bwino akatolika nzanga, chaka chino maepiskopi athu mukalata yawo imene tinawerenga siku loyambirira la nyengo ya Lenti, anakambamo kuti tikayika pa skelo atsogoleri amene akuoneka kuti akupikisana, onsewo akuoneka kuti ali ndi zofowoka zochuluka. Koma tikasankhepo wabola mkoni, tikasankhepo amene akuonekako ngati. Tsono mawu amene aja ndi mawu omvetsa chisoni, chifukwa mziko mmene muli anthu opitirira 21 miliyoni timayenera kuti tikhale kuti ndithu tili ndi munthu amene sakutikayikisa. Komabe zimene tapasidwa ndi zimenezi, anatuza zoti tisankhepo lesser evil, ndi zimene ifeyo tikuyenera kuchita. Koma ndikukhulupirira kuti pakati pathu pali anthu ambiri amene ali ndi kuthekera kosogolera, tili ndi anthu ambiri amene ali ndi mphaso za usogoleri, tili ndi anthu ambiri amene mwina akanakhalako bwino kusiyana mwina ndiwo amene alipo. Koma ndikuziwa kuti nthawi zina anthu amene ali oterowo amabisala, chifukwa amaopa zija timalankhula kuti ndale, chifukwa timamvesa ifeyo kuti za ndale, politics ndi ndale zake zogwesana, ndale zake zochitisana manyazi, ndale zake zoti ukafuna kukayima nawo ukonzekere kuti zako zimene umaona ngati ndi zobisika zikhala pambalambanda, chifukwa anthu amafufuzana, anthu amasakirana nkhani, ndipo akayigwira ayigwira. Choncho chifukwa choopa kuyalusidwa, chifukwa choopa kuwonongerana mbiri, chifukwa choopa kumachita zinthu zimene sizifanana ndi personality yako, anthu ambiri amakhala phe kuti ineyo izizi ndisapange nawo, ineyo izi zisandichedwese. Anthu amene ali tiyerekeze mitengo ingati ya olive ija, mitengo ya mpesa ija, mitengo ya mkuyu ija, tili nayo imene imabwerera mbuyo chifukwa choti anthu akuopa kutukwanidwa, akuopa kuvulidwa, kusambulidwa, chifukwa chokuti afuna azipanga nawo za ndale. Koma tsono onani, anthu amene ali ndi kuthekera kupanga zinthu zabwino akabwerera mbuyo, nthawi zonse timakhala ndi anthu amene amakhalapo chifukwa chokuti anthu alibe option. Mmene afotokozera mawu oyamba muja kuti mtengo wamkandankhuku ndi umene unatengedwa kuti khala mtsogoleri wathu. Ndikhulupirira kuti mitengo ya mkandankhuku takumana nayo. Mukaona kuyambira pamene kunabwera matipate mchaka cha 1994 ija, kumabwera muona kuti atsogoleri osiyana akanakhala kuti onse amachita zimene alonjeza, dziko lathu sibwezi lili pamene lilipa. Akanakhala kuti wina aliyense zimene amalonjeza kuti ndikakhala ine kuyambira 1994 ija, kuti zimene amalonjeza kuti mukandisankha nditere, mukandisankha ndichita izi, mukandisankha ndichita izi, akanakhala kuti aliyense amachita, ine ndikukhulupirira kuti bwenzi pano dziko la Malawi lili limodzi mwa mayiko otukuka. Koma chifukwa choti tili ndi akaswiri, tili ndi madolo, tili ndi michonya, tili ndi makapteni oziwa kuyankhula, oziwa kulonjeza zinthu zimene zimavuta kuti azikwanirise, ndi chifukwa chake dziko lathu malo mopita patsogolo limakhala nthawi zonse likubwerera mbuyo. Anthu amalonjeza zambiri, mwamva zina mwa zinthu zimene anthu akulonjeza. Mwina wina wasala pang'ono kuti lonjeza moyo osatha,
wina atilonjeza ndithu kumene ndikulowera ndikuona wina wakakutiuza zokuti tikamuvotera iyeyo tonse azatipasa moyo osatha. Aliyense akufuna kunena zinthu zimene utati uone mopa Mulungu ukhoza kuona kuti ili ndi boza. Ndiye azimayi muzatipwetekesanso pena. Chifukwa akumati akanena bozalo inu mukumaombera m'manja, akanena bozalo basi wina ayimirira nkuyamba kuimba nyimbo. Mundu wankulu wamati akayankhula, mundu wankulu wamati akayankhula, zinthu zimachitika. Mufuna kuti munthu wankuluyo angopumira kaye akuchalira kuphika boza lina. Mwaona zambiri zimene ananena munthu wankuluyo zimene sizinachitike. Choncho mukhoza kuona kuti chifukwa cha kulephera kukhala ndi mitengo ngati ya olivi, mpesa, komanso mitengo ya mkuyu, anthu amapezeka zoti akakamizika kuti atenga mkanda nkhuku. Mulungu atithandize kuti kusankha kwake tikasankhe anthu amene aliko abola nkoni muja amene atifotokozera akuluakulu athu, kuti ndi cholinga choti mwina zinthu zina ndi zina ziyambenso kuyenda bwino, zinthu zina ndi zina zioneke kuti zikusintha. Uthenga woyera wa lero ndi uthenga nawonso wopatsa chidwi. Ndi uthenga umene ndikukhulupirira kuti atakhala kuti zachitika ngati lero, pochoka pamalo pamene pamachitikira ntchitopo pamundapo palibe amene apite kwawo ndi ndalama, chifukwa anthu akhoza kung'ambirana ndalama zimene alandira. Ambuye Yesu akupereka fanizo la anthu ogwira ntchito mu nthawi zosiyanasiyana. Ena akuyamba 9 koloko, ena 12 koloko, ena akupita 3 koloko, ena 5 koloko. Pamapeto pake onse akulandira ndalama yofanana. Ndiye ena akunyinyirika akuti ife tagwira ntchito tsiku lonse. Ambuye Yesu akunena kuti sindinakubereni, ayi ndakupasani ndalama imene tinagwirizana. Akutiphunzitsa kuti chani? Akutiphunzitsa kuti pamaso pa Mulungu wathu ndi wachilungamo. Mulungu wathu aliyense amamupasa malipiro amene akumuyenerera. Pamaso pa Mulungu si nkhani yoti ndayamba ndine, si nkhani yoti ndinayamba kubatizidwa ndine therefore ndikuyenera kutere, si nkhani yoti pa mpingo pano ndinayambapo ndine. Ayi, nkhani ndionena kuti pamene Ambuye akubwera kuzakutenga akupeza ukutani. Nkhani ndiyo kuti wina aliyense azigwira ntchito, wina aliyense azigwira ntchito, wina aliyense akhale busy. Mulungu mmene akufotokozera Ambuye Yesu muthenga woyera sakukondwa kuti ena angokhala akuwapeza ndikuwafunsa kuti bwanji mwangokhala, bwanji mwangokhala, kuti anthu asangokhala, anthu azigwira ntchito, ntchito zake zabwino, osati kugwira ntchito zolakwika, osati kugwira ntchito zoononga ena, osati kugwira ntchito zosokoneza miyoyo ya anthu ena. Ayi, akufuna kuti wina aliyense azigwira ntchito. Ambuye Yesu akufuna kuti aliyense akhale otanganidwa. Zitakhala kuti aliyense watanganidwa kugwira ntchito zabwino, sitikhala ni nthawi yoti tizikhala busy kuyang'ana kuti awa akutani. Sitikhala busy kumakhala ni nthawi yoti mwina tizilankhula zoyipa za anthu ena. Sitikhala busy kumapangira nsanje anthu ena. Chifukwa chokuti aliyense akhala kuti ali busy watanganidwa ndi zimene Mulungu wampasa kuti azigwiritse ntchito. Mulungu atithandize kukhala anthu otanganidwa kugwira ntchito zabwino pamene tikudikira nthawi yoti azatitenge. Ambuye akhale nanu.